Yan, magluluto si Insan ng Bilis naman. tinola. Nilagay na yung bawang ni Insan, no? Nilagay niya na yung bawang. Mikos-mikos yan, saka sibuyas. Bagal ni Insan magluto, ah. Yan, mikos-mikos lang yung Insan. Nilagay niya na yung loya. Okay. Nilagay na ni Insan yung loya. Mikos-mikos na yan. Ayan. Yan, okay. Mikos-mikos. Tornado na. Tinornado ni Insan. Ayan, tinornado ni Insan. Mikos-mikos naman ulit. Sobra na ni Insan. Durog na ni Insan yung mga sibuyas Insan. Tama na ni Insan. Sobra na ni Insan. Sobra na talaga Insan. Na-hybrid ako sa Insan. Okay. Nilagay na ni Insan yung manok. Kinamay na naman ni Insan, no? Kinamay ni Insan yung manok, oh. Malinis yan. Nagugas yan kahapon, eh. Okay. Mikos-mikos. Sapin ka Insan. Mainit yan Insan, eh. Okay. Mikos-mikos. Okay. Okay, Insan. Mikos-mikos lang yan, Insan. Mikos-mikos lang yan. Okay. Tama na Insan. Sobra na Insan. Sobra na paghalo mo yan, eh. Okay. Okay, ano susunod ni Insan? Okay. Tagal ni Insan, ah. Oh, naku. Hinalo na naman Insan. Puro na naman mikos-mikos lang. Ano ba naman yun Insan na yan, eh? Ayusin mo Insan. Ayusin mo yung pagluluto mo Insan. Grabe ng mikos-mikos mo, ah. Okay. Sunod. Anong sunod ni Insan? Okay, tubig. Ayan, no? Nilagay na ng tubig kanal ni Insan, no? Okay. Tubig kanal ni Insan. Nilagay na. Inubos niya ang isang pitsil na tubig. Grabe ka Insan, ha? Oo ka Insan, ha? Mukha nagpapadidi ka Insan, ha? Okay. Mikos-mikos lang. Okay. Sinabay na ni Insan yung gulay. Ayun, kinamay na naman ni Insan. Naku. Sobra na Insan, ha? Sobra na yung pagkakamay mo. Okay, malinis naman yun, eh. Nagugas yun ng isang araw, eh. Okay. Okay. Lagay mo lang gulay Insan, no? Ubusin mo na Insan. Healthy yan, eh. Okay. Linagyan na ni Insan ng pang high blood. Ayun, ha? Nilagyan na ni Insan. Okay. Mikos-mikos lang Insan. Okay. Yan. Mikos-mikos lang Insan.